Ալմազ Travel-ը ներկայացնում է։ Ողջույն, հարգելի հեռուստադիտողներ, դուք դիտում եք Տատյան's Travel հեռուստաշոուն։ Յուրաքանչյուր շաբաթ մենք ձեզ ներկայացնում ենք աշխարհի լաւագոյն հանգստավայրերից մի քանիսը եւ ներկայացնում տեղի առաւելութիւններն ու պայմանները, թողնելով բնականաբար ընտրութիւնը ձեզ։ Սիրելի հեռուստադիտողներ, Տատյան's Travel տուրիստական ընկերությունը առաջարկում է 2016 թվականի հանգիստը պլանավորել նախօրոք, եւ մենք շնորհակալութիւն ենք յայտնում ձեզ մեր հաղորդումներին հետեւելու համար, ձեր հետաքրքրութիւնը ակտիվորեն նկատում ենք զանգերի միջոցով, որոնք որ տեղում են Տատյան's Travel տուրիստական ընկերության գրասենյակ։ Շնորհակալութիւն եւ շարունակեք հետեւել մեր ծրագրերին, մենք ձեզ ներկայացնելու ենք շատ ու շատ հետաքրքիր վայրեր։ Այս շաբաթ հաղորդման տաղավարում ինձ հետ լինելու է նաեւ ընկերության հիմնադիր տնօրեն Ռուբինա Սարգսյանը։ Բարև բոլորին։ Դե ինչ, Ռուբինա, ներկայացնենք մեր հեռուստադիտողներին, թե այս շաբաթ ինչ հետաքրքիր վայր ենք որոշել նրանց ուշադրությունը հրավիրել։ Սիրելի հեռուստադիտողներ, ինչպես միշտ, հաղորդման սկզբում մենք խոսում ենք, ուրեմն, հեռավորության վրա, destination-ի մասին, եւ այս շաբաթ մենք ընտրել ենք որպես destination Միացյալ Արաբական Էմիրությունները, իսկ ավելի կոնկրետ հրաշքների քաղաք Դուբայը։ Այո։ Այնուհետև, ինչպես միշտ, խոսելու ենք արդեն հյուրանոցային համալիրի մասին եւ կնշես, որ հյուրանոցն ենք ընտրել այս շաբաթ։ Այս անգամ մենք խոսում ենք Club Med-երի առթիվ, ընդհանուր Club Med-երը, բայց այսօր միայն Իքստափա քաղաքում, որը Մեքսիկոյում է, դրա մասին ենք խոսելու, եւ իր առավելությունները, իբրեւ ընտանեկան մեկ հատ հյուրանոց։ Հանգստավայր, այո։ Եւ հաղորդման ավարտին, սիրելի հեռուստադիտողներ, խմբային ուղևորությունների մասին ենք խոսելու։ Այս շաբաթ շեշտադրումը իհարկե կլինի մի նոր խմբային ուղևորության վրա, դեպի Աֆրիկա, սա երիտասարդների համար ավելի հարմար ուղևորություն է, չէ՞, կարծես թե ավելի ակտիվ, ավելի ակտիվ մեկերի համար, որոնք հետաքրքրված են նոր մի հատ destination-ի ու մի քիչ տարբեր, սիրում են սաֆարի, սիրում են կենդանիները, նաև ծովը եւ տեսարժան զբոսնել, ինչպես նաև, եւ այդ խմբային ուղևորությունը հոկտեմբերի 13-ից 26-ը ժամանակահատվածում է նախատեսվում 2016 թվականի։ Թաթյան's Travel-ը ներկայացնում է Ռաֆայել Քերի, Վահիկ եւ Անահիտ, Դեմք Շոյի տղաները, Անի Քրիստի եւ Mr. X։ Հրավիրում ենք ձեզ մարտի 4-ից մինչեւ մարտի 7-ը նշելու մեր սիրելի կանանց միջազգային օրը նավի վրա։ Եկեք հաճույքից overdose եղած հետ վերադարձեք։ Comedy Overdose on Carnival Cruise։ Քերին մեր հետ ա, շոկոլադը լիքն ա։ Հավելյալ տեղեկությունների համար զանգարեք Թաթյան's Travel 818 550 87 90։ Թաթյան's Travel-ը ներկայացնում է ուխտագնացություն դեպի Երուսաղեմ մայիսի 19-ից 29, այցելություն Պատրիարքարան, Մատենադարան, Նազարեթ, Կանա, Կափառնայում, Գալիլիա, Հայֆա, Էաֆա, Մեռյալ ծով եւ Բեթղեհեմ։ Մանրամասների համար զանգահարել Թաթյան's Travel 818 550 87 90։ Թաթյան Travel, մենք ձեզ հետ ենք յուրաքանչյուր քայլափոխում։ Սիրելի հեռուստադիտողներ, 2016 թվականի արձակուրդները անմոռանալի անցկացնելու համար Տատյան's Travel տուրիստական ընկերությունը առաջարկում է ուղևորվել դեպի Արաբական Միացյալ Էմիրություններ, այսինքն դա հիանալի շրջագայություն կլինի դեպի արևելյան ժամանակակից հեքիաթը։ Այցելելով Դուբայ, դուք կնկատեք, որ այն կարծես լինի «Հազար ու մի գիշերներ» հեքիաթի ավելի ժամանակակից տարբերակը, կարծես ավելի մոդեռն, եւ այնտեղ դուք չեք տեսնի հնավուրց շենքեր հնադարյան, բայց փոխարենը կտեսնեք ճարտարապետական գլուխգործոցներ, երկնաքերեր, որոնք որ հիացնելու են ձեզ իրենց թե բարձրությամբ, թե շքեղությամբ եւ թե առաջարկած ժամանցի տեսակներով։ Եւ այսպես, նման գեղեցկություն Մերձավոր Արևելքի ոչ մի երկրներում դուք չեք կարողանա գտնել, եթե ձեր արձակուրդները որոշեք անցկացնել Արաբական Միացյալ Էմիրություններում, եւ սա կարծես հայացք լինի դեպի ապագա, որովհետեւ նման շենքերի շքեղություն ամեն երկիր չէ որ ունի։ Գիտեք, հետաքրքիր է, եթե Դուբայի մասին կարդացել եք, թե որոշ նկարներ տեսել եք, ունեն հատուկ կղզիներ, որ կոչվում է man-made, այսինքն արհեստական են իրանք, եւ անհավատալի է, թե նման բան ջուրի վրա ինչպես կարող է ստեղծվի եւ շենքեր բարձրանա։ Այո, ես դիտել եմ նման հետաքրքիր հաղորդումներ, ավազը ինչպես են տարիներ շարունակ ավազը հավաքում են ջրի վրա, կուտակելով, կուտակելով, ստեղծում են ամուր հիմք, որի վրա արդեն նման մեծ շենքեր են կառուցվում եւ այնքան ապահով է, որ իսկապես սա թվում է ֆանտաստիկա է։ Տարիներ առաջ սա անհնարին էր։ Ամենաառաջին նման կղզին այստեղ եղել է Քանքունը, Քանքունի վերևի մաս, այսինքն այդ north մասը, Riviera Cancun, Riviera Mayan չէ, ինքը Քանքունը արհեստական ձևով սարքված է եւ, եթե իմանում եք, ամենասիրված destination-ներից է, որ ընտանիքները, երիտասարդները սիրում են այցելեն եւ եթե չկարդաք իր մասին, չեք իմանա, թե ինքը արհեստական մեկ հատ քաղաք է սարքված։ Եւ ահա, սիրելի հեռուստադիտողներ, նույնպես եւ Դուբայը, ընդամենը 50 տարում ձևավորված այս պետությունը, Արաբական Էմիրությունները եւ մասնավորապես Դուբայը ընդամենը 50 տարում շքեղանալով հիացնում է ամբողջ աշխարհին այժմ իր գեղատեսիլ վայրերով, եւ այնտեղ մի շարք գեղեցիկ վայրեր կան, ուր կարելի է այցելել։ Նախքան այդ վայրերը նշելը, նաեւ հետաքրքիր հանգամանք ասեմ, փողոցներում շատ քիչ զբոսաշրջիկներ կտեսնես Դուբայում։ Պատճառը իհարկե բավականին տաք եղանակն է, շատ շոգ է եւ բոլորը շրջում են մեքենաներով եւ հասարակական տրանսպորտով, որովհետեւ ամառը ջերմաստիճանը հասնում է անգամ 50 աստիճան Ցելսիուսով։ Անշուշտ, անշուշտ, Emirates-ը, այսինքն այդ արաբական երկրները այդ երկրներից են, որ դուք ուզում եք այցելեք ձմեռային, այսինքն վայր է, որովհետև այստեղ ցուրտ է եւ այնտեղ արդեն լաւ է, ավելի հանգստանալու համար ամառը ահռելի տաք է եւ դիմանալը մի քիչ ավելի դժվար։ Իբրեւ մտածեք, այստեղ Palm Spring-ը գնացեք կամ ավելի դեռ շոգ է դրանից։ Առավելությունների մասին խոսելով այս վայրի, կնշեմ նաև սպասարկման ոլորտը, որը գագաթնակետին է հասնում իր լաւ լինելով, այնտեղ դեռ չեք հասցնում մտածել, թե ինչ եք ցանկանում, եւ արդեն այդ ցանկությունները կատարվում են։ Իսկական հեքիաթ է հիշեցնում այս վայրը սպասարկման տեսանկյունից։ Եւ այսպես, սիրելի հեռուստադիտողներ, նշենք 10 տեսարժան վայրերից մի քանիսը, եւ առաջինը իհարկե ձեր ուշադրությունը կ'ուզենամ հրավիրել Բուրջ Խալիֆա աշխարհահռչակ շենքի վրա, որը ամենաբարձր երկնաքերն է ամբողջ աշխարհում, եւ այն ունի 450 մետր բարձրություն, եւ երբ հայտնվելով ամենավերում, դուք հիանալի տեսարան է ձեր առջեւ բացվելու, լոյսերով հարուստ, լուսային շոուով, եւ դա անմոռանալի է լինելու։ Սիրելի հեռուստադիտողներ, եւս մեկ հետաքրքիր վայր, ուր կարելի է այցելել Դուբայում, դա Դեյրա Սուքս, այնտեղի շուկան է, որը հենց հայտնի է դարձնում Դուբայը որպես աշխարհի ոսկու կենտրոն, ոսկու քաղաք։ Այդ շուկան հիացնելու է ձեզ իր բազմազանությամբ, գորգեր, համեմունքներ, վարդի ջուր եւ այլ հետաքրքիր, շատ գնումների համար հետաքրքիր պարագաներ կգտնեք շուկայում, բազմազան կտորեղեն եւ իհարկե շատ ու շատ ոսկի։ Դուբայում ի՞նչն է շատ, ոսկի։ Հետաքրքիր, որ Դուբայը, բացի որ ձեզի ծանոթացնում է իբրեւ մի հատ հին քաղաք եւ հնություններ, նաեւ իր, ինչպես ասեցիք, անցյալ 50 տարվա զարգացումը ձեզի ներկայացնում է իբրեւ մի հատ modern քաղաք եւ ունենք իր մասին տեսահոլովակ, կարծում եմ, այս ամենը խոսալուց, եթե իրականում տեսնեք այդ տեսահոլովակը, կարող է ավելի, այո, վառ պատկերացում կկազմեք Դուբայի մասին։ Սիրելի հեռուստադիտողներ, նորաձեւութեան սիրահարներին Դուբայը առաջարկում է անպայման այցելել նաեւ Դուբայի մոլը, ինչպես նաեւ Էմիրատների մոլը, իսկ ահա շքեղությամբ ձեզ կհիացնի նաեւ աշխարհահռչակ Բուրժ Ալ Արաբ ամենաբարձր հիւրանոցը, որտեղ կայ շքեղ ռեստորան ստորջրյա, ինչպես նաեւ առաջարկում են Դուբայում Desert Safari, անապատով սաֆարի, որտեղ դուք կարող եք երթեւեկել ուղտերի վրա։ Թաթյանս Travel-ը ներկայացնում է Ռաֆայել Քերի, Վահիկ եւ Անահիտ, Դեմք շոուի տղաները, Անի Քրիստի եւ Մստր X։ Հրաւիրում ենք ձեզ մարտի 4-ից մինչեւ մարտի 7-ը նշելու մեր սիրելի կանանց միջազգային օրը նավի վրա։ Եկէք, հաճոյքից overdose եղած հետ վերադարձէք։ Comedy Overdose on Carnival Cruise։ Քերին մեր հետ ա, շոկոլադը լիքն ա։ Հավելյալ տեղեկությունների համար զանգահարեք Թաթյանս Travel 818 550 87 90։ Ահա, սիրելի հեռուստադիտողներ, հաղորդման երկրորդ հատվածին հասանք, որտեղ, ինչպես միշտ, ձեզ ներկայացնում ենք աշխարհի լաւագոյն հանգստավայրերից հիւրանոցային արդեն համալիրներ, եւ այս շաբաթ մենք ընտրել ենք Մեքսիկայում գտնվող Club Med Ixtapa Pacific հետաքրքիր հիւրանոցային համալիրը։ Խնդրեմ, Ռուբինա, մի փոքր կներկայացնես, ինչ առաւելութիւն ունի այս հիւրանոցային համալիրը։ Անշուշտ, նախ, եթե Club Med-ի մասին չգիտեք, Club Med-ը աշխարհում առաջի հիւրանոցներից է, որ all inclusive concept-ը ներկայացրել է բոլոր աշխարհին, եւ իրանք ֆրանսիական հիմն ունեն։ Աշխարհում իրոք իրանք յայտնի են, եւ մնացածները copy են արել, ինչ որ այդ concept-ը ունեցել է Club Med-ը, եւ այս all inclusive-ները, որ հիմա տեսնում եք Մեքսիկոյում եւ Caribbean-ում, ստեղծվել է Club Med-երից։ Իսկ առաւելութիւնը Club Med Ixtapa-ի դա է, որ ինքը աւելի ընտանեկան հիւրանոց է։ Իր հիւրանոցը առաւելութիւնը դա է, որ սպասարկում է նաեւ single parents, այսինքն եթե մի հոգի մեծ ա, ծնողը մի հոգի ա եւ մի հատ երեխա կամ մի երկու երեխա են, իրա գների հաշվումը այդպեսի ա լինում։ Երկրորդը, որ շատ կարճ թռիչք է ստե Լոս Անջելեսից, 3 ժամ թռնում եք դեպի Զիուատենեհո, Մեքսիկո, եւ Club Med-ը հարմար է, եթե ժամ չեք սիրում շատ թռնել կամ ժամկետ շատ չունեք, Club Med-ին մասնակցելը շատ հարմար է, ունի բավականի ծրագիրներ երեխաների համար տարբեր տարիքի, նաեւ այդ հիւրանոցներից է, որ իրանք առաջարկում են circus, circus ա սովորացնում երեխեքին trampoline-ի եւ trapeze-ների վրա, եւ երեխաները իրանց այդ ընթացքը, որ մնում են, դե, շաբաթվա վերջը կարողանում են ծրագիր ներկայացնեն իրանց ծնողներին։ Ուրեմն շատ հետաքրքիր է, շատ լաւ ծով ունի, ծրագիրները լաւ են, եւ բոլոր ընտանիքը միասին հաճոյք են տանում, ունեն խմբային շատ լաւ առաջարկներ, ուղղակի թռիչք կա ստեղից դեպի Ixtapa, ուրեմն ընդհանուր շատ հարմար թե գնային, թե այն ինչ որ առաջարկում են առաւելություններ իրանց հիւրանոցի մասին Club Med Ixtapa։ Ահա, շատ հետաքրքիր է, Ռուբինա, շնորհակալ եմ, իհարկե խօսքերով շատ լաւ նկարագրեցիր, այժմ էլ դիտենք տեսանիւթը եւ մեկ անգամ եւս համոզվենք, թե ինչ հետաքրքիր հանգստավայր է սա։ My family went on a vacation to Ixtapa. That's in Mexico, on the Pacific Ocean. It was one of our best vacations ever. We stayed in rooms called the Soul Suites. My sister and I got our own room, and so did Mom and Dad. It was right on the ocean. Our rooms have their own special beach area, where they bring drinks and snacks right to you. And we had hammocks and soft outdoor beds. But my favorite part of the resort was the water sports. We kayaked and sailed almost every day. And there was a giant pool to play in, too. Our family spent lots of time playing in there. We all loved the food. Dad said the traditional Mexican dishes were the best, but I loved the desserts too. Everyone was super friendly, like family. The very best part is the kids' clubs. I went to Mini Club Med. The GOs that took care of us were really cool, and I made lots of new friends. There was a giant playground and water splash pool. We did art projects and even had our own kids' restaurant. My sister had lots of fun at Petite Club Med, which is for little kids. And Mom and Dad did grown-up stuff together. They played tennis, and the instructor helped them play better. Mom said she made Dad do yoga. And Mom even tried the flying trapeze because I told her she had to. She said she was glad she did. For doing yoga with her, Mom surprised Dad with a spa massage on the beach. He said he'd do yoga any day if he gets a massage. Later, Mom and Dad went on a date night together. And I almost forgot. We went exploring and shopping in the nearby villages. We saw all kinds of neat stuff. When we got back, we watched the sunset and ate dinner together. It was delicious. Afterwards, I got to be in a theater show with the kids in Mini Club. There were shows every night and lots of live music and parties. We had the best time. I can't wait to go back. Maybe I'll see you there? Շատ անուշիկ ձայնով խօսող երեխան շատ լաւ ձեւով ներկայացնում էր հիւրանոցային համալիրը, իսկ մենք անցում կատարենք արդէն դէպի 2016-ի խմբային ուղևորութիւնները եւ մասնաւորապէս դէպի Հարաւային Աֆրիկա, հոկտեմբերի 13-ից 26-ը խմբային ուղևորութիւնը։ Թաթյանց Travel-ը ներկայացնում է Ռաֆայել Քերի, Վահիկ եւ Անահիտ, Դեմք շոուի տղաները, Անի Քրիստի եւ Մստր X։ Հրաւիրում ենք ձեզ մարտի 4-ից մինչեւ մարտի 7-ը նշելու մեր սիրելի կանանց միջազգային օրը նավի վրա։ Եկէք, հաճոյքից overdose եղած հետ վերադարձէք։ Comedy Overdose on Carnival Cruise։ Քերին մեր հետ ա, շոկոլադը լիքն ա։ Հավելյալ տեղեկությունների համար զանգահարեք Թաթյանց Travel 818 550 87 90։ Թաթյանց Travel-ը ներկայացնում է 7 գիշեր նավային շրջագայություն դէպի Ալասկա՝ հուլիսի 29-ին, օգոստոսի 13-ին եւ օգոստոսի 28-ին։ Այս հրաշալի խմբային ուղևորությունը այցելելու է Վանքուվեր, Քեչիքեն, Ջունո, Սկագուեյ, հոյակապ Հաբարդ Գլեյշըր, Վիկտորիա եւ Սուարդ։ Հավելյալ տեղեկությունների համար զանգահարեք Թաթյանց Travel 818 550 87 90։ Թաթյանց Travel։ Ձեզ հետ ենք յուրաքանչյուր քայլափոխում։ Եւ այսպէս կխնդրեմ 2016 թվականի խմբային ուղևորությունների ցանկը ներկայացնես հեռուստադիտողներին, Ռուբինա։ Ուրեմն սկսեալ հունվար ամսուին ունենք ճամփորդություն դէպի New Orleans, Mardi Gras-ի կապակցության, 6 օր 5 գիշերը, ներառյալ թռիչքը եւ հիւրանոցը 1260 դոլարից սկսեալ։ Մարտ ամսին, մարտ 4-ից 7-ը ունենք մեր կանանց օրվա cruise-ը, որը մասնակցելու են Դեմք շոուի տղաները, Արթուրը, Անի Քրիստին, Անահիտը, Վահիկը, ունենք ճամփորդություն դէպի Հնդկաստան եւ Դուբայ, ինչպես խոսեցիք Դուբայի մասին, սա լաւ առիթ է, որ մասնակցեն այդ խմբով։ Ունենք մայրերի օրվա մեր cruise-ը, մայիսին ունենք ճամփորդություն դէպի Երուսաղէմ, River Cruise ունենք դէպի Ֆրանսիա եւ Գերմանիա, հունիս ամսուան ունենք ճամփորդություն խմբային, սկսեալ Իսպանիայից, այցելում ենք հարավային Ֆրանսիան եւ Իտալիա, սա իհարկե թռիչք եւ ցամաք է, River Cruise կամ cruise չէ։ Հետո ունենալու ենք երեք հատ Ալասկայան cruise օգոստոս ամսին, այցելելու ենք Հայաստան սեպտեմբերին, հունվար, օկտոբրին, հոկտեմբերին, ամիսները ես պիտի մտածեի, ասե հոկտեմբերին ունենք մեր ասիական cruise-ը, որը սկսում է Չինաստանից եւ ավարտում է Սինգապուր, եւ ինչպես այսօր շոուի վրա մենք հիմնվում ենք, առաջին անգամ լինելով խմբային ճամփորդություն ունենք դէպի Հարավային Աֆրիկա, որը այստեղից օդանավը, այսինքն ընդհանուր փոփոխությունները քաղաքից քաղաք գնալը բասով չի եւ թռնում է, քանի որ բավականի հեռու են իրարից։ Ընդհանրապես Հարավային Աֆրիկան կարող է ժողովուրդը Պատկերացնի ավելի վայրի, բայց այդպես չի, ինքը բավականին զարգացած երկիր է եւ կտեսնեք, թե ինչպես է կյանքը այնտեղ, բացի որ դուք նայում եք ընդհանուր քաղաքային բանը, այնտեղ մի երկու օր անց ենք անցնում վայրի կենդանիների համար, Kruger Park-ը, այցելում ենք Victoria Falls, բավականին հետաքրքիր է եւ առաջին անգամ լինելով, այո։ Հագեցած օր եւ ընդամենը 4999 դոլար եւ թաքս։ Դիտենք այժմ տեսանյութ հարավաֆրիկյան պետության մասին եւ վերադառնանք։ Leave the past behind. Just walk away. When it's over and the heart breaks and the cracks begin to show. And the cracks begin to show. Past behind. Just walk away. When it's over and the heart breaks and the cracks begin to show. Մոտենում է արդեն Նոր տարին, սիրելի հեռուստադիտողներ, եթե մտածում եք, թե ինչ անակնկալ մատուցել ձեր սիրելիներին, ձեր տանիքական սեռի ներկայացուցիչներին, ապա առաջարկում եմ շտապել Տատյանց Travel տուրիստական ընկերություն, ձեռք բերել ուղևորության տոմսեր դեպի Մեքսիկա, մարտի 4-ից 7-ը ժամանակահատվածում կանանց տոնին նվիրված այդ հիանալի նվերը, անակնկալը հենց Նոր տարվա գիշերը մատուցեք ձեր սիրելիներին, վստահ եմ, դրանից ավելի լավ նվեր չի լինի, արդեն պլանավորված գարուն կունենան 2016-ին։ Դե ինչ, այս շաբաթվա համար նախատեսել էինք այսքանը, Տատյանց Travel տուրիստական ընկերությունը ձեզ հետ է յուրաքանչյուր քայլափոխում։ We are with you every step of the way. Թաթյանց Travel-ը ներկայացնում է Ռաֆայել Քերի, Վահիկ եւ Անահիտ, Դեմք շոուի տղաները, Անի Քրիստի եւ Mr. X։ Հրավիրում ենք ձեզ մարտի 4-ից մինչեւ մարտի 7-ը նշելու մեր սիրելի կանանց միջազգային օրը նավի վրա։ Եկեք, հաճույքից overdose եղած հետ վերադարձեք։ Comedy Overdose on Carnival Cruise։ Քերին մեր հետ ա, շոկոլադը լիքն ա։ Հավելյալ տեղեկությունների համար զանգահարեք Թաթյանց Travel 818 550 87 90։ Թաթյանց Travel, 818 550 87 90։